Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Ogost 2024, cúkkurbar. Duniyai bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foçaleka somojdar nosóli maincór ekkán háisiyot asé dé, ducmonor ar nizor muhálef maincór hotá fúniyaré juwab node, juwab woktóye dede. Motlob, juwab dibar hók yían woktóre dede. Hétolla dúkabas maincór fisóttu dubara honódin noza, akolwala maincé. Aijjar ekkán bicéc zoruri hóbor, zalem terrorist Mog bagiye gotohailla ekkán elan goijjé, elan híyanor mazé hoiyé dé, Mongdu townor mazé accíl dé 26,000 foijjonto manúic ziín laráir mazé fási giyé goi, laráir bútore bazi giyé goi, híinoré jan basaiyaré Mog bagiye oinno zagar mazé sef goríyaré raikké en hoi elan goijjé. E zalem terrorist Mog bagiye niyalaiyé dé elan namar mazé aró hoódde, beci issá manúic ókkolóre military council hókumote laráir dhál hísafe estemal goijjé, héndilla hálotor uore ítararé basai loiyé dé. Hén hoi jútha misá propaganda ókkol bicí gorédde asé, ziínoré loiyaré Mog bagir midiya óti ar NUGr midiya óti iín beggúlune duniyair muúntu dehár. Hákikotor mazé ziyán óiye, yíanoré Ruáinggar midiya óti, Ruáinggar activist, Ruáinggar lidar ókkolóttu bicí bicí kucíc gorón sa. Ehón zalem terrorist Mog bagiye sirif midiya waroré endilla tez gorí gorédde. Ziín onlainot asé dé Ruáingga ókkol hítara hoói fare, yárbaade hás gorí Ruáinggar pablik ókkol dec bidecót asé dé híinottu ehón wokto uán aiccé dé. Nizor kurbani diya, nize nizolla ham gorá. Kiyólla yar age Arkanot accíl dé Ruáingga bái boináin ókkol hítara jano malo tamám cis kurbani diyaré, ehón kurbani dibolla ar kessú nái. Mukammal tor uore sirif 2 lak hánik manúic Mongdu Busidongor mazé ehón Mog bagir kobzar mazé raikké. Híin zodi hótom ói zagói, ar tuñí aññí afsús goríbolla foijjonto mouka nofaiyúm. Hétolla ehón wokto baki asé dé híyanor uore hás goríyaré Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagittú, Mog zatittú nizor hók hásil goríbolla zetará kurbani diyé, bout kessú diyé, bout kessú goijjé, ehóno gorát asé, hítarar fisóttu ittifak ói nofailleyó ehón hás gorí gelde 60-70 bosór lóti Arkanor mazé Ruáinggar maa boináinde jan mal kurbani diyaré aijja wokto eddúr aiccé dé. Ehón bod ducmon Bormar hókumot híba hótom ói giyé goi, ar híba tágileyó mogor Ruáinggar uore ehón boro jenosaid, boro nosol kucí, Arkanor zominor hókottú maárum goríbolla, duniyar ujudottú fúra felaibólla, Arkanoré Mog dec banaibólla kucíc gorédde híyan sirif Mog zati Mog bagiye gorédde. Ar gelde 70 bosór lóti Bormar hókumot loi miliyaré goijjé, lasót aiyaré Bormar hókumote nogoilleyó, mogor ehón Mog bagiye Mog zatiye endilla gorí zulúm gorédde. Gelde hoyek macor bútore 70 bosór mazé Bormar hókumote goijjé dé híyattu aró bicí zulúm, híyattu aró bicí kotole am, híyattu aró bicí Ruáinggar don doulot nuksan gorí félaiyé. Ar 2012, 2016, 2017 mazeyó beci issá 99% foijjonto zulúm e zalem Mog bagi Mog zatiye goijjé dé. Hétte Ruáingga zatittú ekkán bus accíl dé, honó ottór mazé Mog bagiye Mog zatiye Ruáingga sára dec banai nofaribó, ar Ruáinggattú Mog bagilla honó poruwaiyo gorá noforibó Mog zatilla. Hítara hodún pablik, tará zendilla decóitta, añárayo héndilla decóitta, héng hoiyaré bicí lidar ókkole, bicí activist ókkole, hás gorí Ruáinggar talimatta ar tamám pablikottú yían nozori accíl. Mogor 2024 Maric Eprilor lóti Busidongor mazé cúru goijjé, Mer mazé aiyaré Busidongoré saf gorí tobá borbad goríyaré ar moto Mongduré aiyaré dóijje. Mongdur mazé Ogostor 5 tarikót aiyaré komplit Mongdureyó tobá borbad gorí félaiyé. Yar age Mog zati Mog bagiye zendilla Ruáinggar mutallek honó intarnecenal midiyat ar tarár torfóttu elan zodi niyolodde óile hámaka Ruáinggar fisóttu honó ducmoni noraké dé, koumiyot noraké dé, Bormar hókumotottú hók loiyaré mili zuli fúañti táibo dé hén hoiyaré gelde hoyek bosór lótiyaré lagatar hoót accíl. Híyar baade acanokor mazé tará gelde 70-75 bosór lóti kucíc gorí aiyédde híyan mukammal óibolla bóliyaré ekkuare Alol elan duniyair muúntu elan gorí diyé dé, Bormaye ek bari marilé Moge dui bari maribó dé híanoré elan gorí diyé. Yar age kessú kessú Ruáingar endilla lidar ekthibis ókkolé yó báfa sinta goittó dé, Mogólla mili táa foribó, ar Mogór fúañti táile faida asé dé, Bormáttu ze honó woktór mazé hók hásil gorá foredde, héen hoói nozoriya rakíto hotábattára hoitó. Híyar baade híinor juwabor mazé zalem terrorist Mog bagiye endilla ekkán juwab diyé Ruáinga koumor muúntu, fura duniyair muúntu, ze juwab ehón foijjonto dekór. Yar baade yó e begairot Ruáinga ókkol híinottú ehóno ehsas noór, yar baade yó ehóno héndilla kessú gorér. Mogór gulami goríbolla ehóno niyot asé, kene tabbegiri gorér, kene dalali gorér, ar Ruáinga koumor bútore endilla ekkán propaganda, endilla ekkán fitna gorí diyé dé, fitna híane ehón Ruáingare duniyair ujudottú foijjonto fúrai zaibólla héndilla rastar mazé foóñiccé goi. Ar hás gorí Bangladecór muhajiri Ruáinga kemor mazé goittí goittí kotole am, goittí goittí endilla fitna dhoilla bodhoilla koumor bútore danga fosad ókkol arek motto sirif hoyek macolla Arkanot zaiyóre guñça Arkanore guñça Mongdu Busdongore tobá borbad gorí diyar baade fitna gaif ói giyé goi. Ehón arekbar ódode bútore bútore endilla hórkot ókkol gorér, iín beggúlun ducmonor bol, ze bollán Mog bagiye hásil goríyaré ehóno lagatar zulúm gorát asé, ehóno Ruáinga ókkolóre maribólla, Ruáinga ókkolóre fúrai félaibólla, decóttu niyalai félaibólla ek paresén foijjonto Moge nodhorar, nobáfer, kiyólla nizor hórkotor zoriya. Hétolla yiánoré duniyair mazé ekkán kitabi hotá zinda dolil asé dé, duniyair bemisal boro boro kaid ókkole lofzó íba, hotá íba hoiyé, hotá yían óiye dé, lidar kaid uba, zibáye uggúa lofzó hoiyé dé óile, lofzó íbattú ducmone bicí dhorai giyé goi, ducmone mani loiyé dé, waki añáráttu ítarare hók diya foribó, ar añárár moot ibár átor mazé héen hoi mani lo, hók foida goré, ar nizor koume, nizor decóittaye mani lo dé, waki ibáye añárár kaid, añárár lidar, ibáye añáráre hók loi dibo dé héen hoi dilor sokun foida goré. Hé lofzó híba Ruáingar histori tarikor mazé sirif uggúa maincé hoiyé dé, ar honnúaye hoiyé dé hían nize nize báfi sailé héçe foóñsiba goi. Hás gorí híbar asór ehón fura duniyair mazé asé dé, Ruáingar yut juwan ókkol ar Ruáingar ekthibis lidar ókkolóttu yó foredde asé. Ar Hubbul wotoni Ruáinga koumor bái boinaindóttu yó hotá hían aste aste asóror, alhamdulillah. Hétolla gelde 25 tarík Ogostor mazé Bangladecór muhajiri Ruáinga kemor mazé 1 miliyonor uore Ruáinga bái boinain ókkol asé. Héçe bútore hás gorí Ruáingar juwan yut ókkol beggúlun 25 Ogostor programor mazé házir óiye dé asé. Héçe endilla ekkán asór óiye, alhamdulillah, hálot foida óiye. Hé yíanoré Ruáinga zatir ujudottú nozagói fán, fottí ekzonottú, fottí uggúa Ruáingar yut juwan, talibe elóm, foróinna fuain ar eskuilla fuain, ziínor kolobor mazé nizor wotónor ador asé, nizor koumor hók loibar jozba raké, ar gairotor lou nizor jisimor mazé asé, beggúlune wokto ibáre zaya óito nodi, wokto ibáre gonimot buzí, giyé goi dé híin giyé goi híinottú sobok loiyaré, ehón ze ziyántu asé híyantu, hás gorí e zalem terrorist Mog bagir hélaf ze ziyán loi fare híyan loi nizor wotónot zaibolla, ar e zalem terrorist Mog bagire keéngorí sobok di nizor hók hásil gorí faribó dé, yíanor uore motivecenal spikar ókkol hás gorí endilla duniyaittú niyoliyaré ehónor wokto ibár mazé aiyónnan bicí zorurot óiye. Hás gorí aijja dinor mazé, cúkkubaijja dinot muhajiri Ruáinga kemor mazé bicí mosojid ókkolor mazé juma baade íinor mutallek hotábattára óiye. Zaga zaga, keme keme Ruáinga koumi namainda ókkole kucíc ókkol gorér, híin beggúlunor mazé hissá loibolla, hissá dibolla bóliyaré fottí zone kucíc gorí, ar yián óito nodibar kucíc goríbo dé dhái Ruáinga zatir koumi gobdar zibá asé, híbare nodhorai mouka nodi zodi koumor muúntu, koumor bol loiyaré zodi zoódde óile zorur incálla Allaye kamiyab goríbo. Ar zodi faro dóile afosor mazé tarálloi hotá hoói, zendilla gelde 44 bosór tuáñra mehénnot goijjó, tuáñra ar nogoijjó, ehón añára dhoóñr óiyi, añára gorí, tuáñra ziro. Allar waste añáráre disturb nogoijjó hén hoó. Buzíyar Ruáinga bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.